Nihin ah kan Khrihfabu ICBC Indiana Chin Baptist Church nih Media Ministry ti kan thawk i kan mino hna nih mah cucu an chuah lengmang i kan i lawm ngaite. Recording an tuah i anmah mino thiamnak nakin an duhnak hmun an chuah lengmang tawn. An cung kan i lawm. Nihin zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan tuah ṭhan i a ngaitu vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kei ka min cu Za Hre Kio ka si. Indianapolis Chin Baptist Church ah pastor ka ṭuan. Kan Khrihfabu hi Pathian nih a zaangfah i a kan dawt i nihin kum 18 kan si cang i hi bantukin online zong internet lei zong in biathlahnak caan zong Pathian nih a kan pek caah tampi kan i lawm. Nihin i ka chim duhmi cu Khrihfabu chung a ṭuanmi pastor hna le Khrihfabu i pehtlaihnak kong a si lai. Le Baibal ca ka rel laimi hi Peter kuat khat a ngan panga a hme pakhat in panga kar a si. Mah hi ca hi Bawi Jesuh Khrih a zultu Peter a zultu 12 lakah chairman bantuk i khua sami rian a ṭuanmi kan ti tawn Peter, Simon Peter i ṭialmi a si. Asia Minor ah khin Khrihfabu hrem a tuarmi hna khua kip ah aa ṭhek darhmi hna sinah ca a ṭialmi si. Khrihfabu hremmi hi kan hnulei zong ka chim cang. Judah mi zong nih an hrem hna, Rom cozah zong nih an hrem hna caah khuazakip ah an i ṭhek darh. An vakvai, harnak an tong, hremnak an tong. Mah cu hna sinah cun Peter nih ca a ṭial le harnak a tongmi hna caah a ṭialmi a si. Le a ṭialmi kum a ṭialmi ca kum hi ka fiang kan thei lo nain Rome cozah Nero nih AD 58 hrawng in a hrem hna caah mah cu hnu hrawng ah cun a si lai tiah zumhnak kan ngei. AD 70 hrawng zong a si kho. A ṭialmi cu ka rak rel hmanh lai ngai u law. Peter kuat khat a ngan panga hme pakhat in pali tiang. Khrihfa upa hna, kei zong Khrihfa upa ka si ve bantukin kaan nawl hna. Khrih nih temnak a inmi tehte pakhat a hmutu ka si ve i a lang laimi sunparnak zongah kaa tel ve lai. Pathian nih aan pekmi hna tuurun a khaltu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti aan duh hna bantukin lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u. Ṭuan man hmuh ding men ah si loin ṭuan nan duh taktak ruang tu ah nan rian kha ṭuan u. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an i zohkhenh ding tu si, si i zuam u tiah kaan nawl hna. Cucaah tuukhal bawi bik a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin kha nan hmuh lai, a ti. Kan relmi Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Peter hi a catial a cakuatmi a ngan pakhat a hme pakhat zong a zei ti dah tiah Jesuh zultu asiloah Jesuh lamkaltu Mirang holh cun The Apostle of Jesus aa ti. Bawi Jesuh zultu 12 lakah aa telmi ka si a ti. Cun Khrihfa hruaitu hna sinah ca a ṭial tikah kei zong nanmah bantukin Khrihfa hruaitu ka si ve a ti. Cun a chapmi zei a si ti ahcun a fianter chinchin mu cu Pathian nih an pekmi hna tuurun kha khal, khal ko hna u ti si. Khrihfabu Pathian nih an pekmi hna kha ṭha tein zohkhenh hna u ti khi si. Cucaah thil pahnih a ummi cu Pathian nih a fialmi hna tuukhal. Cun Pathian nih a pekmi turun pahnih a um. Tukhal kha Pathian nih a fialmi hna an si. Pastor kha atu chan holh kan holh si ahcun Pathian nih thimmi hna an si. Turun kha khalh awkah Pathian nih a chiahpiak hna. A hmasa ah kan ruah awk a haumi cu tukhaltu, turun a khaltu, tukhal, Mirang holh zong pastor an ti ṭheo, Lai holh zong pastor kan timi kha. Mah hi pastor kong hi saupi cauk zong ka ṭial, a chim zong ka chim len cang. Pastor kan ti tikah Pathian nih a thimmi si tiah kan zumh. Cucaah pastor nih Pathian rian a ṭuan tikah Pathian nih a ka fial ti a zumh, a theih, aa fian kha a biapi. Pathian a fial lomi a si ahcun a ṭuan lo kha ṭha deuh. Cun Pathian a fialmi a si ahcun ṭuan lo i um kha a ṭha hoi lo. Cucaah Pathian nih a fialmi a si ahcun a ṭuan kha ṭha. Pathian nih a fial bantukin a hlawh a tlinter lai, Pathian nih a bawmh lai, a umpi lai, a thazaang ah Pathian kha a thazaang a cang lai ti kha zumhnak ka nei. Cucaah Pathian nih fialmi, Pathian nih kawhmi pastor tukhal a si kha biapi ngaingai. Mah khakha zeitindah pastor ka Pathian nih a kawh ti kha kan i khat cio lai lo, phundang cio in a kan kawh lai. Minung kan thinlung aa dan bantukin kan mithmai aa dan bantukin aa dang cio lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kawhmi a si ti kha cu aa khah dih a hau ko. A kawh lomi siloin a kawhmi a si kha hau. Bawi Jesuh zong nih zultu 12 a kawh cio hna bantuk te khan kanmah chan zong ah hin Pathian rianṭuan ding tuukhal kha Pathian nih a kawh ve ko hna tiah kan zumh. Kanmah Baptist lawng kan si lo, Khrihfa paohpaoh nih Pathian rianṭuantu hna cu Pathian nih a kawhmi hna an si ti kha chan khat hnu chan khat zumh dingmi a si. Ni, ni zong ah a hmaan ṭhiamṭhiam ko. Cucaah ka nolh ṭhan lai i Pathian umnak, Pathian kawhnak um lo i rianṭuan kha a hmaan lomi si. Pathian nih kawh ṭung i ṭuan lo zong kha a hmaan lomi si. Cucaah Pathian nih a kawhmi tuukhal ṭha kha pastor kan timi cu si tiah ka chim duhmi si. Cun a pahnihnak ah mah kha pastor kha Pathian nih a kawh ti lawng kha za lo. Pathian nih a fial ti zong kha za lo. Khrihfabu nih an sawm ve kha hau. Zeicahtiah Khrihfabu sin sin a ṭuan lai caah Khrihfabu nih an duhmi, an sawmmi, an hnatlakmi, an lungtlinmi a si kha ṭha a herh ngaingai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih an kawh tikah khan a pathumnak thil a ummi cu an kawhmi pastor nih khan ye ka ṭuan lai ti a lungtlin kha hau ve. Pathian nih a kawh zongah Khrihfabu nih an sawm zongah Pathian nih ṭuan seh a tinak hmun a si lo ahcun kha Khrihfabu sin ah khan a ṭuan lo zong a ṭha ko. Pathian nih ṭuannak hmun a kan sersiampiak cio tiah ka ruah. A hmun te ah Pathian nih a kan thlah ko tiah ka ruah. A kan fial ko tiah ka ruah. Sawmtu Khrihfabu an um kha Pathian khuakhan si ko tiah ka ruah. Cucaah Pathian rianṭuantu tuukhal kan ti tikah thil pathum um zungzal. A kotu, a fialtu Pathian, kawhmi tuukhal pastor. A pahnihnak ah kha tuukhal Pathian nih a kawh ti kan fianmi a sawmtu kha Khrihfabu um zungzal si ve. Cun Pathian nih a fial bantukin Khrihfabu nih an sawm tikah e ka ṭuan lai ti lungtlinnak a ummi agreement mirang holh cun agreement kan timi lungtlinnak a um kha biapi tiah ka ruah. Mah cu pathum a um tikah khan Khrihfabu ah pastor nih rian a ṭuan khawhnak si. Pathian kawhnak, Khrihfabu sawmnak, a lungtlinnak. Mah cu pathum an ton tikah khan Pathian rian ṭuan a si. Zei can dah kan ṭuan lai kan ti ṭheo. Mah cucu Pathian khuakhannak nawl a si. Kum khat zong si ko, kum hra zong si ko, kum 20 zong si ko. Pathian le Khrihfabu chungah zeitindah rian a ṭuan ti kha Pathian nih amah nih a congh a hramh a kil a ven ahcun kum saupi zong ṭuan khawh si ko. Cun vei tampi kan ruah sual tawn rua ka timi cu pastor khi Khrihfabu nih kan employee si, kanmah rianṭuan kan fialmi si, kan duh paoh in kan fial awk a si, kan kuttang a ummi si ti an ruah sual ahcun a sual tiah ka ruat. Pastor i rianṭuan ding a fialtu kha Khrihfa a si lo. Pathian rianṭuan ding a fialtu cu Pathian a si. Cucaah a fialtu employee a si. Pathian employee a si ve boy ve kha pastor kha tuchan holh le kan holh si ahcun employee a fialtu cu a thlahtu cu Pathian a si. Khrihfa nih kan sawm tikah a paw kan cawm lai, kan zohkhenh lai, rawlṭam loin kan chiah lai kan ti caah kan lung a tlinmi te kan sawm. Pathian nih a auh ti kan theih caah kan sawm. A paw kan cawmnak dingah tavuan kan nei. Rawl rawlṭam in tihal in kan chia lai lo ti kan kanmah tavuan si. Cun Mah cu tluk tein a biapimi cel a si ti ahcun pastor nih Khrihfabu a hruai tikah Pathian nih a ka, a ka fial, Pathian nih hi ṭuan ding in a ka fial timi kha hmai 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 zoh lo tein mithmai zoh lo tein upa mithmai zong zoh hlei lo, nu mithmai zong zoh hlei lo, mino mithmai zong zoh hlei lo, Pathian nih a fial a ka fial timi kha lunglawm tein thatho tein ralṭha tein a ṭuan kha biapi ngaingai. Zeicahdah tiah minung ruahnak in Pathian Khrihfabu kha conghramh a si lo. Pathian duh duhnak in conghramh a si. Cucaah cun pastor nih minung ruahnak bik in kal loin Khrihfabu i duhnak zulh peng si loin Pathian nih a kan fialmi hi hi si awk a si ti kha cawnpiak le hruai kha a tavuan ngaingai a si. Atu chan ah kan ti sawn sual tawn rua ka timi cu Laitlang ah pastor kan cawm hna tikah awk awk fak fak deuh in kan cawm hna ti ka ruat ṭheo. Keimah chan ah 1963 ah pastor rian ṭuan kaa thawk. Mah cu ahcun 1960 ah BA ka awng. 1963 BA ka awng, degree pahnih ka awng. Pastor rian ka ṭuan lai ka ti tikah Halkha hna cun Khrihfa upa he kan i tong. A min cu ka chim lai lo, sihmanhsehlaw atu tiang ka philh lomi cu Khrihfa pakhat nih Sahre kio degree pahnih hnih na nei, pastor ka ṭuan lai ti cu na ṭuan kho bal hnga maw? Tuan ah na chuak te ko lai ti ka ruah. Thlakhat ah tangka 120 an in pek lai i chiat 120 cu thlakhat ah na nung kho set lai lo. Na kir te ko lai tiah rak ka ti bal. Le ka lehmi ce ka ti dah tiah cun ka ning zong a zak pah. Ka lehmi cu unau pahra kan si. Khrihfabu nih an ka cawm kho lo zongah ka u ka nau kha thlakhat ah fanghra cio ka ṭhen law ka ti hna lai i ka nung ko lai. Pathian nih a ka cawm ko lai ti ka zumh. Ka kir lai lo ka ti hna. Atu chan i kan mino hna nih vailam ka hmai ah vawlei ka hnu ah ka kir lai lo, ka kir lai lo ti an ti tawnmi kha hmaan taktak si. Vailam ka hmai ah vawlei ka hnu ah ti kha 1963 kaa thawk. Mah cucu Pathian nih a thluachuah caah tu 59 Pathian rian ka ṭuan cang. Rawlṭam in zan khat zong ka it lo. Rawl lo zong in ka um bal lo. Ka nung peng ko, a ka cawm peng ko. Le mah cu lio i cozah rian a ṭuanmi hna cu 1963 hrawng ahcun 64 hrawng ahcun Van Lian nu zong kan i ṭhit hnuah anih kha sianginn ah senior assistant teacher ti a ṭuan. Sazaci bawmtu chan cuk ka si. Anih a hmuhmi kha kei ka lah kha let li na hmuh. Acozah nih degree a hmuhmi high school an ṭuanter tikah pastor ka sining ka lahkhah let li na hmuh. Zeicahdah pastor 120 lawng an pek hna? Cu lio 120 cu dollar 20 dollars si cu. Dollar 20 khan thla khat ah kan nung. Zeicahdah cuticun pastor lahkhah tlawm tuk an pek hna tiah cun cu lio Khrihfami nih Pathian rianṭuan ahcun lahkhah tlawmte ei phung a si ti kha an thinlung chung um dih. Cozah rianṭuan tluk in an lahkhah tam awk si lo. Awk awk fak fak in tenren tein tangdor tein hnipuan ṭhaṭha he zong vahvaih ding si lo ti tluk in thinlung an nei. Pathian rianṭuan cu tlawm tein hmu hna seh ti kha. Cu nih cun atu tiang ah kan uk rua ti ka ruah. Voi tam nawn ka chim cang Laitlang zongah kan pastor te hna awk awk fak fak tu nan chiah hna cu hmaan bal lai lo ka ti peng. America zong ka ka zoh ṭhan tikah Pathian a fialmi pastor, Khrihfabu nih an sawmmi an cawmmi pastor an lahkhah ka zoh tikah mei ka thim tikah keimah lahkhah kong si lo. Kei cu a cawmtu in an ka cawm ko. Sihmanhsehlaw kan pastor te hna an lahkhah ka zoh tikah a tlawm ngai ko. An lahkhah ka co ka, ka hal hni khan hna i kum khat ah thong 40 an hmu lo. Thong 30 a tam bik 30 thong nga hrawng kan hmu. Kum khat ah thla khat ah thong thum hmanh hmu lo thong hnih le zanga hna an hmu. Mah cu hna cu America ram ah ṭha te Bible sianginn a kaimi degree a hmumi an si. America pastor tluk in qualified cathiammi Bible thiammi an si. Laimi nih Laimi Khrihfabu sinah pastor ṭuan tikah America Khrihfabu pastor zat a hmu bal lo. Zecaah ti ka ruat ṭheo. America ram ah American pastor tluk in Bible sianginn kan kai. Anmah tluk in kan awng. America inn ah kan um. America motor kan mawngh. America doctor kan ton. America insurance kan lak a hau. America electric bill, water bill, bill tampi a ra America ta. America kan um i America nun nun a hau. Sihmanhsehlaw America pastor, pastor bantukin Laimi pastor hmanh kan pe hna lo. Mah kha ka ruah hau tiah ka ruah. Pathian nih America ram ah kan chiah i America pastor tluk in kan qualify si ahcun America i pastor tluk in hmuh ve ding an si ko. America pastor hi zeizat an hmuh tik hlathlai tikah kum khat ah thong 40 thong 40 le thong nga tang um lo. Thong 50, thong 60 cunak tam tampi an hmuh. Sihmanhsehlaw Laimi cu kha kan si lo. Laitlang i pastor cu tlawmte hmuh ding a si ti nih khan a kan uk ṭheo rua tiah ka ruah. Mah kha ka ruah ṭhan hau tiah ka ruah. Cucaah a tawinak in ka chim duhmi cu Pathian nih a kan fialmi pastor hna hi ṭha tein Baibal sianginn an kai si ahcun an paw ṭha tein cawm hna usih. An tha nuam a si ahcun, an lung a tlin si ahcun, Pathian nih a thluachuah hna si ahcun thazaang tampi in thlarau thazaang nei in kan Khrihfabu an ṭhawnter deuh lai. Ngaihchia peng pastor cu rian an ṭuan kho lai lo. Lungtling lo peng pastor cu rian an ṭuan kho lai lo. An lung a tlin biapi ve, minung an si. An paw khim a hau ve. Midang bantukin hnipuan zong inn zong zalak in an umnak inn khuaruah ve hau. Cucaah Pathian thluachuahmi Khrihfabu kan si ding ahcun Khrihfabu pastor kan dihlak tein hmunkhat ah kan ṭanṭi a hau. Pathian rian kan ṭuan tikah pastor vialte, Khrihfabu vialte Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm.